هاي هلا המפקדים שחיסלנו היום הובילו מאז ה8 באוקטובר התקפות על אזרחי מדינת ישראל ותכננו לבצע עוד בהמשך. אנחנו לא פועלים להסלמה רחבה באזור. אנחנו פועלים אל מול המטרות שהוגדרו, וכך נמשיך לפעול.
behind these numbers are real people who have their future stolen, their lives forever changed. The first 14 pages alone are names of babies, I wish my colleagues would look at it, who were under the age of 1 when they were killed. 14 pages of babies' names. That's 710 babies that the Israeli government has murdered. This is not self-defense, this is genocide. How can anyone justify this?